Yes ama-osi. Kanti ngizwa abantu bekhuluma lapha abomalayisha kanti bathi kwezenja. Abantu ungabanaki dinayini kamama, abantu bayakhuluma kuphela noma yini. Asibachayela ingoma omalayisha begijime kamama. Ibrugwe phezulu bafana. Mato. Just president mato tithutshe khona mato. Ize nawe sama-osi mato. Hamba nayo ivula president mato. Swana. Buya phasi emhodleseni madoda, khala kanje madoda. Ihamba nawo sama-osi madoda. Alokhu inqondo esipresident. Itikise ngayo nithi abamadoda. Iyabashayeli madoda. Ithi bambe nathi kakuhle madoda. Swana. Ithi bashayeli. Tsalale bambe nathi kakuhle. Kusele sibiyele, kulesinkola sompilo. Kusele sibiyele, yobone makaya sisaphephile. Yeda. Alo sama-osi. Ithi sikhala emthutha studio madoda. Sikhala kanje madoda. Swana. Swana. Ithi bashayeli. Tsalale bambe nathi kakuhle. Kusele sibiyele, kulesinkola sompilo. Kusele sibiyele, yobone makaya sisaphephile. Yeda. Baba. Madoda. Sikhala kanje sehla madoda sibhekise phansi lephodleseni madoda. Boba. Sikhala sehla madoda sibhekise phansi lomsudi madoda. Sehla sibhekise phansi kwelekimono kweleponiya madoda. Sehla sibhekise phansi kwelesenti madoda. Kuphethe ithuka kwebudlala madoda bejabula abantu madoda sikhala kanje madoda. Alo sama-osi. Boba. Ukuthi uyakhuluma labo malayisha madoda ukuthi bechayele kakuhle kuzo zonke indawo madoda. Ngoba vele siyababonga abafowethu basuka phansi khonale. Kwele South Africa madoda besiza lapha eZimbabwe madoda bethwele impahla zethu. Alo malayisha. Hayi le boss. Omalayisha, phela lechayele kahle. Omalayisha, phela lechayele kahle. Selibonga omalayisha. Omalayisha, phela lechayele kahle. Omalayisha, phela lechayele kahle. Selibonga omalayisha. Uyizwa kanjani indaba dinayini kamama? Bajabula omalayisha madoda. Phansi khona kwele Fort Rexon majida. Ayiphakamele. Andawo ngakhathela istina case one. Yena lazijaye fa. Fort Rexon madoda kabayeka abantu khona ngale. Bejabulele madoda dinayini laphana. Banya kutshintsha umthina swana fa. Yena lazijaye. Halo Mr. Mtutha. Engineer. Mchina mdala. Osama-oza lo. Nyakuzwa sama-oza, nyakuzwa laphana. Acho. Umfana wathi nami mfundisi. Lisenibambe kakuhle insimbi yabelungu kwaMalayisha. Lisenibambe kakuhle insimbi yabelungu kwaMalayisha. Kusela bono
madoda beseta belibhekise phansi kule protection madoda yeyda ibambe kahle atsheni madoda izeni zihambisa izimoto madoda phansi kusevisi madoda ngoba yizi imoto ezithwala uzulu madoda ezithwala abantu madoda khathele uhlala sisingodi lapha nalapha madoda yeda bayaphela abafoti emboza zimoto amadoda abanye abashayeli ngabashayeli abephuzile madoda ize ningaphuzi utshwala madoda amadrayiva madoda nibabhekele abafowethu impilo zabo madoda nabodadewethu madoda kunye nabomkhulu madoda swana ngithi bashayeli celani kambe ngatheka kuhle kusenisibhekele kulesinqola somlilo esasefosi madoda zikhala kanje madoda swana ebiza udina madoda hamba nosama oza madoda alo sama oza yesakho baba Tata phansi kwele lupare jilembile madoda alo siyaloni tupare tata phansi kwele cholocho madoda baze chimizina madoda alo shaba dada iziza madoda imoto zayithi madoda ibabonga madoda omalayisha madoda kunye nabalingani bamabhasi madoda ayehle libhekise phansi kwela lithi protection madoda ibabonga madoda swana isho mukuthozi phela madoda yababonga phela madoda oshuks madoda ibashayeli bafana amatiketi madoda ikwishayele kahle shuks madoda ungahlaliswa unqozi ka-D9 madoda khala kahle madoda uyibambe kahle madoda ibhasi madoda ubafikisa abantu emakhaya madoda bephephile madoda swana ibhekise phansi kule protection madoda ithi yakini nyambonga umox phela madoda onguye othatha abantu madoda ebasuse emakhaya madoda ebabisa kule dorobheni madoda ebasusa edorobheni madoda ebasa phansi khona lekwela kithi eprotection lapho ezalwa khona madoda esehle libhekise phansi kule kimoni kule phoniya madoda likhala kahle madoda isho nawo usabathu madoda nyimpiza madoda esehla vele libhekise phansi kwela kithi eprotection madoda esehle libhekise phansi kwelezimbili madoda edlula kogodla madoda eshiya phansi khona lokulesithi lapho ezalwa khona madoda bakajo alo sama osa esakho kamama omalayisha cela litshayele kahle omalayisha cela litshayele kahle selibonga omalayisha omalayisha cela litshayele kahle omalayisha cela litshayele kahle selibonga omalayisha mfana ngitheni mina njengosama ozalo nyaka mfana adawa ngakhathela isitina ke dale sibancoba malayisha madoda sithi umsebenzi abawenzayo mkhulu madoda ayibona intege mfana ziyadonsana mfana ziyadonsana khangela ubone mfana ayinte phezulu phasi
ngonyaka bafana alo mdala maseko ayikhali patari mdala alo sama oza lo nyaka bagcoba ngodaka kamama uthini mina ngithi bachiye benjalo dinene ayikhali ingoma kamama ibhukwe phezulu bafana Baba alo sama oza akubathi phahla yena bafana pause zwa ikokonoko mdala pause ayike boss faki weight okwathi mdala umaningi ugabazi imadoda edesa mhoza yekela zehle fana sesehla manje swala yena bafana yezikhalise zethu ngoma madoda hazi khona lepotrexeni swala ukhamba ngaso kunje madoda ungaphi magula kulinywa madoda alo mkhumbulo mntakasizifana mani yobhathi mani ubuyazizwa mfana ukuthi sithini fana ayikhali ngoma thola abantu kamama thola abantu nyakuzwa sama oza laphana ithupula ingqondo phela madoda ama-53 iwe maphethe lo nyaka madoda zwana bafana behlikihle madoda ithi baqamkithele likhula madoda estejini lo nyaka bafake fana abagidise muvake gidisa phambili tsotsi weqomfuthi swati lami fana sentekho baba sama osi onyaka sithi happy Christmas kubo bonke abajabuleyileyo madoda zwana cela ukuza kusho zonke indawo abantu bethi tshokitsho ithi sehla zibhekise phansi kwenekayo impela madoda hamba nawo sama osi amadoda basayizwa phansi khona le nkaya madoda ikhala kathi